Choir bingli ningshilākda leiya, lumlāk eina meeting ngahonmida khalei chiwui vang. Yola kachungkhala marāzangranga, kaikha rāzang mamān haira, kha ithumwui atam pana zatthui mamānda lei. Kachikathā ram ungki kajila leihaoda, ithumwui program hi kashap eina tangda, kathak eina kupsang kapaila sāra. Program li kazangbingna phap tāmiakha ithum thakra. Phap matāmiakha ithum huira. Da chieina program li kazangbingna ithum yaruiwui ningai chi yangla chiwui athishurda ithum sākhavai sāra. Khanaowa program hili rāzang kahaiya saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitda lei. Kupkasang atamna, da hili nathumna sharuk rākhui khami vang ningshilāk haira kaji hi rimeikapta phongshokngaida lei. Aja ngashunwui program hi hithāda ithum zattākhavai sāra. Choir, City Jubilee Choir na khuimi papamda lei. Kala masot khamiwui laa hi ithum 419, 419 hi sāra. Iwui chi mashungda leila. Actually, 491 kajina. 491, 491 chi haokaphokwui laa sāda sāra, kala masot khamiwui seihā hi Reverend Shingreingam Khamrang, Pastor, Pharung Baptist Church, ana sāmira. Chiwui thichang chili ithum musical piece da akha ithum nganāngarumkhavai sāra. Chi Ngaworthang Ngalung, awui eina ithum nganāngarumkhavai sāra. Kala chi kupkahaiwui thili Thotchan Lanme hi N.G. Luiwon, former pastor, ana ithumwui thotchan hi lankhamiwui atam chi ana khuimira. Chi khuichang hailaga thot, sorry, Mathukrin Yearwui eina ithum choreography akha yangngarumra. Kala choreography chi kupsang kahaiwui thili ithumwui kasat kasang atam hi khare sāda N.G. Asui, former pastor, ana kashi kasat kasang hi khuimira. Ana kupkahai chiwui thili ithum Jubilee Choir wui eina special number akha nganāluishitra. Kala chiwui thili kasat kasang kakhane sāda Reverend N.G. Lungshim, former pastor, ana khuimira. Kala chi kupsang kahaiwui thili ithum presentation kala ningkashi tui hi Shomchangwung Ngalungwo, ana Jubilee Committee wui chairman, ana khuimira. Khangachangwui laa ithum theme song chi sāngarumra, kala khangachangwui seihā hi Reverend N. Mingyao Zimik, ana ithumwui khangachangwui hi sokhami sāmira. Hili kupsang hailaga phonda ithum kayāng shoklaga philan khangkatāwui atam chi kashilaga ithum leira. N.G. Malungchang ana philan chi khangtāmi khavai sāra. Da aja ngashunwui program hi ithum hithāda ngatangkhuida, Jubilee wui program hi hithāda ngatangkhui khavai sāsa. Arui ithum haokaphok masot khami laa saikorana nganingkalaga 491 chi sāsa. Sokhami posei. Ringui Ramhon Baptist Church phāshok khamiya, kasā khavā reikhamataiya Proho, masotla ningkashila midalei, khoram khavai shim, chamhaoda teohaoda mashākhamei, Varivara haophok thang eina kupkasangwui, Varivara dedication ringphālāk eina kupsanghaira. Zingkum 55 kakashunga Platinum Jubilee samphangda Varivara ithum mathang mathang rāngi singkā ngarumda, masotmi ngarumda, kupsang mamanda, arui ngashun khanaowa service rāshungda Proho nana thānkhamiwui vang ningshiya. Rāzang kahai ithum saikorana Proho nali masotmi khavai, ngarān kahai rāngi singkāki kaji saikorali Prohowui sokhami tāshungmida, chingri eina haophokta chingri eina kupsang ngasakmi khavai, ithumwui atam, mirin saikora hi napāngna horsangda, ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ojā Ngamli ningshilāk haira. Arui ina mathang mathang akashida remind sāluihaokei, kha i mashoklui khavai sāra. Arui ithumwui musical piece hi ithum yangngarum khavai, Ngawothang Ngalung ana rākhuikāmira. Kala chiwui thili, chiwui thili ithumwui thotchan lanmi hi N.G. Luiwon, former pastor, ana sāmira. Chi kupkahaiwui thili Mathukrin Yearwui eina ithum choreography akha yangngarumra. Kala chi kuphailaga, kasat kasang hi N.G. Asui, former pastor, ana khuimira. Kala awui kupkahaiwui thili Jubilee wui choir wui eina ithum masotla akha nganāngarumra. Chi kuphailaga kakhane kasat kasang sāda Reverend N.G. Lungshim, former pastor, awui eina kasat kasang atam leiluira. Chi mathang mathang chieina tangda ithum khuivā khavai sāsa, ara musical piece hi ithum yangngarum khavai sāsa. Theishi hiya ajawui phanek hiwui chairman kala pastor thanbing saikora phai. Khangachān eina khikha matheilala, hikathā atam samphang khameiwui vang, iwui Kasā Avāli ningshishi. Ina hithāda maphaningsāmana. Ngasāmhailaga ina chungmachi. Iwui maikhayā vang maningmakho, maphaninglāklāklu. Yarui saikorali thangkha vaoshoklākra da chungmachi kalaga kasāng kachungchi rai ina seihā sālaga, kha khamong shomimada rāshunglaga maphaningsālāk kaji aja iwui Ramhon Jubilee Church inauguration hili ngalung rānmikhavai kashang hailaga, ya, kachikathā khamayā pongla, i makānganing, kāning, kānganing shikha da chungmachi. Masāpai kashoi kharak leiakha, makānganing khavaili theimilu, i mashichānglala. Khamayā leiakha khamong shomilu da seihā sāra chu. Rāmamān, rāmamānlaga aja rāshung haowa. Phaningsāra kho, phaninglāksāra kho, ina thālāk eina hāngra. Maikhayāwui vang, maikakhavai vang, yaruili vaoshokki maningmakho, ina theida lei kho. Iwui mirinli khikha maninglala, Khristana sākhami chiwui vang, awui mangāli phongshoklākra da phaninghai chi aja ungshung khuishak vang ningshilala maramlei. Khiwui vang ina hāngkhavai hithāda lei. Kha kashap eina tangda hāngra. 65, 66 li, class 5, 6 li tamlaga, church chowkidar sālu da, Mangkaishi church chowkidar sāi. Chiwui thili ina lairik khatamalaga kungli, Sunday school staff changlu, Sunday school staff chingthum sāi. Chiwui eina ina lairik tamlaga, ungkhangasam ngai tuni choir changai. Choir kachanglaga choir master chingum thāda kathum sāi. Chiwui thili church clerk chingum thāda kathum sāi. Hithāda i pastor pamli kaningsā chi phaningsālāk kho. Langso sāra. Chi phaninga. Deacon chingum akha akha sāi. Cashier la sāi. Khikha makhanganing achi hui chihai ili. Khristana chingum hangphangāda akha, church mi church li otram khangathei sāda khuiang. Ina machuklaga ringphānai phungwui, ningshinai, maikhayā vang maningmana. Varivarā mangāli vaoshoklākra da machuka. Bible katamlila maning, lairik kathemla maning, thangkhamala maning, khikha makhanganing ili, Kasā Avāna pastor iramwui pastor chiko tharāli ot sārumsaka. Pastor chishatli otram mathumrumai. Church ta sā kasāda. Pastor thāda mati Vareshi pokana aja rāshungda thāda mati ngachaili pastor chiko mawon sāthuihaira. Pastor mati phangā vang leidalei. Chiwui lungli tupa tupana hānghaora, yarui atam sāhaipaishina. Iram Ojā Kongkan, Kaengshimli, Ojā Lungshim, Ojā Ngam, kala iwui ateotebing, Phaliva Ojā Shui, phā hi leidalei kho. Ringwui Ramhonni yaophama rāsākhami hi, zingkum tharuk, phangā, mati, iwui chi khichan chan akha chi chang. Tarā laga, Ojā Shuina pastor thāda matili, Ojā Shuina longest zingkum thāda chishat pastor sāi. Iniva rilāk eina themi shuishui haida, ina hokhui papamei, hokhuida. Church hila ushopam papamei. Vākho atam tharan china sampat tupat da hānghaora. Ai, detail sāda hāngda, hāngda khanimli lei. Church east, north, south, western, tarākha changchang. Western ina nganingpaiya. Zingshong ato ache, wa ngayar, meeting kaphung mangva, chili mavā. Khangateila kathum mati hi nganingpai kahai. Western li pastor katonga makathei maleimana. Ila theipaiser. Kha aruihonwui va kathara, katamnao chunghaida, kathara chunghaida matheida athum. Chili lāngda, ithum ara rāmanhaida memory arui thei arui malai. Zingkum 80 kakida kachāng mati phangāmang vātda. Hithāda sāda khalei hi ina machuk kaka. Kathemla maning, Bible katamila maning, thangkhameila maning, khikha makhanganing hili, kasā khavāna, zingkum 52, Ringwui Ramhon Baptist Church li, chowkidar ana haophokra, kashungda pastor kashungda. Chang kashapa, ya ningshi kachangkhat ko da, thangkha vaoshoklākra jilaga, atam chi kachā, chaka malishit, rāshunglaga, aja, mikumo program, kha sākha program, hikathā sāmalaga, hila sāmalaga, ningshina phāngai, kajina. Angki chi, pastor tarākha ningshoda ina, arui church katonga, North, East, South, iramnaona pastor sāda katongali mavākapimana. Hili ithum mavāser. Hila, chileng kha ta ta ta. Thangkha kachā hao chila mavāmakho, kasā khavāna, ili. Western khoila zingkum 13 mati zat. Youth lila zingkum mati phangā zat. Ten nathumli maikhayā khangaina da kha nimlāk ko, maphaninglāk ngaklu, leikashiya kathāna shursa ko. Makhanganing khikha makhanganing, Khristana sālai khana, ningshishi haira kaji, vaoshok, himang teomeikapta, ina langpongda hāngla makānmana. Kha ina hāngngaina haida, mangathumra mana. Hāngngaina haida, yarui vaoshokna, thuirang sai phungmilu, makapei kumso. Tuikhui akhamanglala nawui vang, kannakapai chang sākha, sākha chi somila kannameilu. Tungda hāngkhavai thāda lei, kha atam sāhaora. Yana, aja ngalung lanmikhavai. Silver Jubilee 25 kakā shungli kapihai, shokhai. Golden Jubilee, arui ithumwui shāngmeikapta pastor sā Ojā Shui, nada sāpi. Aja Ojā Ngamla sāpi. Hina kakathuma kho, ili sai. Chiwui vang eina, aja hila, ithumna, khikhala, mashātheilala. Kasā khavāna, somida. Mi kachiwuili, soron. Ha. Ngalung lanmi. Ina idea akha hāngrang haile. Lanmi kaji hi tungli, kasā khavāna. I pangshap maleimana. Kha, ithum saikora kasā khavā china, lan khaming sāda, yarui saikorala kannakhami sāranu, vāli somilu, aming chi ina kakhuina, kha, ithum saikora kasā khavā china, lan khaming sāda, mirinli kannakhami sāranu kaji hāngngai hina kakazā sāra. Yana, iwui yaokahomali, akha shida, khe sāngai. Church wui Ramhon Church 52 zingkum ina ot sā chiwui vang ningshina haida, kala ningshina. Annual of ningshilāk haida, kasā hon so. Ayo, no, no, no. Ina lan khami hi, Ringwui Ramhon Baptist Church, New Building Dedication, Platinum Jubilee, thotchan. Hakkhamahā ot sākahaiwui vang, ali solo, Psalm 150 wui 2. Arui ngathor ina tarākha mahānglala, ithum speaker na, ushung mashunglaga, chili langmeida mahāngmara. Ithum saikora, i khalatta vang kharing maningmana. Kasā khavā vang kharingna, kaji, yarui saikorana pākhuilaga, nathum saikorali, ithum saikorali, Varewui tui hi mapung phāmeida, wuklung kajiwui sāchilaga, khamashunga mirin ringranu kaji hānghaina, Varena somiserranu, ningshilāk haira. Kasā Akhava Varivara chili ningkashi mili. Mikumowui mirin shulāk kahaiya mirinli okthui sālala, ajawui new building dedication kala platinum khanit chili ungthei khangasak, ina Varivarawui phanyar athishurda atam kasāngda pamhai sālala, haokaphok leihaoda khangachang atam kharā tharan Ojā Yaoli hounga. Ojā Yao, ngachin atam rāhaoda tumitla makei phokhaira kho. Kala ngachinwui atam khamakui atam rāhaoda shiri sharāla khongpuhaira kho, ara ungsei da kahāng tharanli, ye, chithāsila. Hānna riyolo ina shurrama da hānga. Kha khareli ina holaga, ina mariluila ini khaniwui chi, ana zingkum khari thuihao, ina zingkum kakhaneli thuilaga ini hiwui eina Paoreili kala, Paoreili kala, arui hida, Peli kala Wokngayarli ini ngathān thuihaowa. Zimiksho chieina thuilaga i hili khanganing hi maphaningsāmana. Kha Varivarawui khangarānwui lungli, yarui hiyākha lungli, iwui khangachan khavāt makathuk kayākha leisālala, Prohona khamong sokhami chiwui vang ningshihaira. Chiwui vang eina Varivarali rimeikapta ningkashi hi khamina. Khamataiya khare sāda, ajawui phanitwui chairman, kala local pastor, board of deacon, government official bing, chili langmeida speakers, aja ithumwui chālāk kahaiya kakupali mazang khararwui vang eina thuihaida kachimeida aja ithumwui khamataiya executive secretary, platinum kala new building dedication li rāzang kahaiya delegate bing saikorawui mangāli iwui ringkaphā phongshokda lei. Chaka hi hithāda rāshokki kaji hi achālakhawui atam ngayarkakhuina ajawui atam ngayarkakhui ngateihānghai. Function akhawui vang aja rāzanglaga aja departure day la sā, main body chila ngatangkakhui hi aruihonwui thotna. Rāngalānglaga thuingalānghai. Chithāda sāda phāvai khavai chili phākhameiya apong tarākha ngatangkhuida ningshiya. Ina naoshinao akhawui khararchan, English school li katama naoshinao akhana Adam for kayākha khalei tharanli matheimada nashāvāli ungahānlaga akhama ili rāhānglu da ojāna kahāng tharanli, ishāvā, kayākha khalei Adam for hi? Chieina avāvana, iya, inao ithumwuiliya, ithumwui thotliya, 32 dala aja kathem thangkhamei atam sāhaoda, 40 la 50 la kaluihaira hungde. Aja kathem thangkhamei thot sāhaoda, chithang rāzangra, chithang ngathānra, chithang function chiwui sāki jingtangkhuira. Ningshihaira, sāsāsa. Proho, nana Ringui Ramhon Baptist Church wui Platinum Jubilee shokhami, nana new building kupsangda ringphā khangasak chaka shokhami, ithum saikora nawui khangarānwui lungli rāzangda ringphāngarumda, naming tekmatei ngasakhaira, kala ithumli ringphāngasakhaira. Tuipā khani akhamang lala matishoka, na zangmilu. ritngasak, thukngasak, theikhuingasakda naming tekhamatei ngasāranu. Jishu ming singda seihā sāda kapona. Amen. Iram Awo Kuingai volunteer evangelist hi khararnao kachungkha theira, khanuithot matheimara. Ashiwui lui iramwui ramli Rukhei da akha lei. Ashiwui lui chiwui hanphut pam chili, ashiwui kameo chili phuching kaja sharwo akha lungmada leisai ji. Chieina thangkha Awo Lungma chi Imphal tā kaja mi akha hanphutli shaikhangaruma kameo china, "Yo, na karan tākhala?" da ngahāna ji. Chieina, "Hai, ila aya katāna, na khipāda i matheimana." Chieina kameopa china, "Yo, ini harkuila, harumthinla shaingarumlaga va," da ngahānkai. "I nali matheimana," kaji eina ana chi ngahānka chieina, awui ningli phaningkakhui akha rākashung. Chili langmeida i 19 na malaihaira, kha Sararukhongwui Ismail Church li iramnao Awo Paisho da pioneer kazanga, ana pastor rāsai. 19 ngarakchak kahai mang rāsālala, Manipur Baptist Convention wui otshot akha, function akha ana pastor sālaga phungkhui. Khararchan pāyangakha, mi mao rāzanghaoda, Sinakeithei katā, Khampharam Honshong yamkashok, chihaida kaji meida atam chitharanli, Manipur Baptist Convention akha phunglaga ana pastor sākasā haklāk eina nganinga. A hi kachikathā mi khala jiakha, Awo Kuingaina ashiwui lui kameoli, awui sharwobingli ngasolaga, otram ngathum ngarum kasā thāda, Awo Paishowui khararchan hi a haosāda leilakha, ana khangaso chipi akha, ana otram ngathum ngarum, kakazānaobingli sheba va sāakha, phok sāthatlu, sei sāthatlu, kachi ngaringsanglaga, otram ngathu kasā chipi akhali ngasolaga haosāsai. Ara Vareshi shokra shokmamānlaga khonshālaga iramlila rāshung kahai atam tharanli, Awo Paishona ngaso kasā chipi chili a mangashikngaithui, Vareshi sāngaihao. Ana ngasoda khaleiya chipi china a Vareshi sāhaole kaji theida mapingasakla shimet kharak thailaga, chingholla matamli, "Paisho, na iwui eina pākhaora?" da rāhānga ji. Chieina Awo Paishona, "Mai, iya aja eina thuilaga ini pākhaora, nali mangasolungra. I Jishuli ngasothuira," da ngahānka chieina, chingholla matamli ali ngaso kasā chipi chi phik sāda yongthuihaowa, ali mangasolui. Chieina thuilaga Varivarāwui khutlai akha sāda, pastor akha kasā chi, Sararukhong Church wui pastor sāthuikahaina. Ina Bible text akha pāga. Isaiah chapter 9 verses 2 to 3 hili hithāda kapihai. Tangkhamangli zatkasābingna kahaka kahor akha theihaira. Tangmang tingkahai ramli okthui kasābing athumwui tungli kahor hormihaira. Nana, kaja Varivarā nana, miyur chili mayāsangngasakhaira, athumwui ringkaphā nana mataisangngasakhaira. Makahatli nana ringkaphā thāda, ngapon kakhuiya lan khangayarli ringkaphā thāda, nana ringphāngasak haira kaji hi Isaiah chapter 1 to 39 tāshungda, chithāwui apamli ringkasā Amoswui naomayara Isaiahna kapikahaina. Kala ana phongkashoka tui hi BC 850 wui atamli ana phongshok kahaiya atamna. Tangmangting eina zatkasā, tangkhamangli zatkasābing china kahor kahaka theihaira. Kala tangmangting kahai ramli okthui kasābing chiwui tungli kahor kahaka kaprormihaira. Kala kaprormikahaiya ram, tangmangting kahaiya ramli okthui kasā chi, kala tangkhamang tungli kahor kaprormi kasā chi, 1948 mamang chiliya tangmangting eina chipili ngaso kasā, Ava Kungailongna, kala awui sharvabingna, Ava Paisholongna ngaso kasā thāda, chithāda leisai. Ajawui thot hi hithāda maleisāmana. Tangmangting eina kala khipāna khipākhala kaji matheila leikasā atamna. Chieina tangmangting eina leikasā atam chili kahor kapkharā chi, Varivarāwui kahor kapkharā tharan, ringwui ramhon hiya tangmangting eina okthui kasā kho, tangmangting eina ngavo zat kasā kho, kahor matheila. Kha 49 kharā tharanli kahor chi samphanglaga, athang Isaiah marānna kahāng thāda, hormi kahai chili nganan ngasak haira, mi chi mayāsang ngasak haira. Chiwui atamli Vareshi hi shimlak phangā thukmang sālapai, kala mi chi teo sālapai, ina rākasā eina tangdala mi kachungkha machisāpapamana. Kha Varivarāwui kahor chi kaprorlaga, rarsang maman, haksang mamanlaga, aja shimlak thumrā lāngda kala hangphangā, hangtharuk kālaga, kala membership 300 or at least 200 lāngda khaleiya hi, tangkhamang chili kapror khamiya kahor chi samphanglaga hithāda mathang mathang rāshungda, aja Platinum Jubilee khamayon hi Varivarāwui kahor chi kaprormi kahaina. Ina phaninga, ina hili otram rākhangathuwui pheisā ngathu kashi, kala kasak katonga chi yangakha ritlāka, kala hi rākhayang atam tharanli, Ojā Mayonna hili nganinglaga iram lākla, iramna sākālākla da kaphaning chi, iningli tingting rāchui, chiwui atamwui kasak kala income katonga chi yanglaga hithāda sākhui kashapki. Ina hi sākākahaiwui living standard chi, hili pānda khalei mibing chi yangvākha, ngaveng ong eina mathān thup eina ringki kaji thai. Isaiah Bible li mi mayāsang ngasaka, ringkaphāla mataisang ngasaka, ringkaphāwui, ringkaphā chi khili chānsamsido. Mi akhana, mi akhashina, zingkum akhawui mā heiwun sanghailaga, zachālaga mangashungthuda, zingkum ngarit ungkashung mahā chi ngarailaga, shungphunglaga, ngathor ngachin po chinglaga, kin thumrā kashoka mā min tur haoda, hatsang kahaiwui ringkaphā chi kayākha ringphākhala. Kazing roro roroda, zimik matheilākla hapta akha kailaga, thang ngathor kaji rosar hailaga, mathingrik kahaiya zingsoshong, kaji, khikha zimik kap kashok tharanli, kayāng khareli shokpa hailaga, zingchar kathei, zimik katheiwui ringkaphā chi kayākha maraodo. Kala Chili langmeida, ara Mahawui hatzang kahaiwui ringkaphā, chili langmeida khangatei akhana shim ngayur ringkahaili, parut kahaili papanlaga, awui pikhavai chieina tangdala chikam katheng masamphangrarmada, satin shonglaga, khumkhunglaga, kapiya chi khalada hailaga shimthar sākakhuiwui, leishi eina ngasāmkakhuiwui ringkaphā chi kayākha marao khala. Aja Platinumwui mayāsang ngasakda, kala reisang haksang ngasakda, chiwui samkaphangwui ringkaphā chi yola mathei, hili pan kazata mathei, ayarli khalei mathei, kala ram himang machila, area hili khaleiya katonga, TBCA wui mibingla zangserlaga, ithum ringkaphā samkaphang Varewui pangshap lāka. Kala hiyākha hakmahāda samphanga. Chithāda sāda makānkahaiwui hat, ungkahaiwui ringkaphā, roshon rothailaga yuiser kahai chi, chingham kaprālaga samkaphangwui ringkaphā. Chikathā katonga chi Isaiah 9 wui 2 to 3 rāshungda leida, sangkahaiya hili theikhuiya. Ara chiwui ringkaphā sāda shim hila mi chi mayāsang ngasakhaoda, teohaoda aja hirikha sākhuihaira. Sākahai hirikha hiwui khamathā hi yanglaga hiwui standard eina hili panda khaleiya mibing shimkhur kala miphu chiwui living standard chi yangvākha, iya Ringwui Ramhon hiya ringphāna kahai, kala kashungna kahaina. Mirinlila hakathi eina hamkahai chi kachoda sāda ringmaraowa. Kha thāda yangvālaga khareowui phekar chili yangakha, hi Varewui lukhamashan, Varewui sākhami mangai eina. Chithāda sāda aja mayāsang kahaiya mi chili Varena tekmatei ngasakhaira. Varena reisang ngasakhaira. Mikumowui pangshap si kaja. Aya chonthang ina new building sākakhavai kaphā tharanli chips saoshon saothailaga kayāng hili ithumwui ranpum akhali saosangkahai eina tangdala mashaokhuirar kaji. Kala mari hi aman ut ut kasunghaoda iron bar hi ngaransanghai. Akhana, apong khani kathum hi ngaransanghailaga kakup pangsan khayang chitharanli ritlāk eina vāi. Shulāk eina ina aja hithāda samkaphang Isaiah 40 li yangakha, yarwonnaola thaihaida vānhaida konglui chi. Kala, kaping kapanga chila mavāshung kharar masākathok lei chi. Kha Vareli shitkasanga mibing chi vānkahaila, kongkhaluila maleila, vāshung phalungki kaji, kashung phalungki kaji, aton kashungda sāngasak khangaiya Vare chiwui pangshap chieina atazan chi vāshungda sāshapa. Ojā Remember na hāngkahai chiwui lungli tiyar akhana, ili pangkhangasaka Khristawui manga eina ina ot saikora sāshap sāra da khikha Paulna Philippiwui Vareshibingli kahāng. Ana sāshap sāra kaji chi maleiakha lingaihao, thaihaiakha miwui ngapon chaingaihao, kala sānghaiakha langsohao, kha katonga chi sānglala makhalei thāda, kala maleilala khalei thāda, ngarakchak kahaiwui lungli sākashap chiya, manglā china kasat khami pangshap chiwui vang eina, hiyākha tazan rāshungda 75 anniversary arui khikha platinum hi rāshungda sākashap hiya, manglāna kathānna. Hi makhei haosi kaja, manglāna mathānsi kaja, rāshungrarmara. Arui tarākha mashālāk eina matuikapaila leisālapai, kha ina shulāk eina thāda hi hāngngaiya kaja, ithumli kahor chi kapror kahai eina, amai tarenna kachila theihao, kala kazika kazarana kachi theihaoda, khavātna chi makhavātla Varivara chili yangkālaga kapo eina. Athang yaronnaola vānhaida kongluiya, kala kasānnaola hithāda ning maphākhuila ning kharu chathaida hithāda konglui kachi tarākha lei. Kala sāyur saikorawui ngachaili shangkhu hina awungana. Ava katonga maphei thatsaphaoda mavātmana. Thālala thang zimiksho akhava anaowui vang kashai phālaga masamphangdarmada ringngai chi. Kha Varivarali kashaiya mi chi mavātlākmara kachina. Ringwui Ramhon Baptist Church na tangmang tingkahai ramli yaothui sāda, kala kahor matheila okthui kasāwui eina Varivarawui kahor chi kaprorda, mi saikorali horkhangasakwui vang akha eina akha pangshap chi samphanglaga mathang mathang kālaga, hiyākha kachuiya, hiyākha kakashunga standard li lingthuikahai katonga hi. Athang ithumli Psalm 150 wui eina khuishoklaga ithumwui motto sāda khalei, matakhak haiya ot sākhami Varivara chili ningshilu da. Iram Wokhuingai Long, Wopaisho Longla tangkhamangli leisai. Nothā serhailaga kahor chili yamzanglaga, hithāda songchang ngakhuida, iram hiyākhawui founder la pioneer la sāda rāshungngai. Aja Ringwui Ramhon hili Varivarana lumashanda leishida sāmi vāmi kahaiwui matakhak kahai chi ithum samphanghaira. Ringkaphā chi mi mayākhami chimangli hai, machila ithumbingli tekmatei ngasakhaira, reisang ngasakhaira, Varivarawui lukhamashanwui pangshap. Kashukha hi hānglaga ngachang haosa, ningshihaira. Iwui khayāshi hiya, iwui Aboma, deacon bing, kala planning committee bing, langmeida ithumwui local hiwui kathāna, kala kashura saikora. Aja hikathā Ringwui Ramhonna singkada khalei Jubilee hili rāzangda khalei ojābing, yaokahomabing, langmeida choir seat khuimida khaleibing, yolabing, saikorali iwui ringkaphā kala ningkashi phongshok. Ina aja program hi samphanglaga iwui ningli tarākha machuka. Chāra kathā samphanga. Kala hili unglaga church wui building sākahai theilaga ringphā. Kha iwui malung kharing leishot. Chiwui vang eina ili 75 years Platinum Jubilee hili kasāsang khavai khami theilaga ina machuka. Khanaola sāpai, kharela sāpai. Chiwui vang eina hikathā atam samphang hili Ringwui Ramhon Baptist Church wui pulpit hili ina hulaga nganinglaga kasāsang khangai tuikhur chi makasāsang langlaga ina hithāda hāngngai, iwui matui kashokli mare ara mangatarmana. Chiwui vang eina khayon zangsāra pheomilu. Kala reikhamataiya Varena hunakha shichinmiranu kaji hi tuimeikapta hāngshokngai. Ina kasāsang khangai tuipongna maram chiya. What was the kingdom that Jesus came and found? Varivarana, Jishu Khristana okathuili rālaga phāshok kahaiya wungram chi khikhala kaja apongli shilak eina iwui ningli kasat khami. Ringwui Ramhonwui vang aja Jubilee payonhailaga okathui mikui khangayam hina matanghai khavai. Kha, khanao eina tangda awui wungram chili nganingtit khavai ina tuikhur hi kasāsang khangaina. Matailāk eina okathui mi saikora hi Varivarawui wungram thāser. Job, Old Testament li Job chapter 28 hili pākha samphanga. Mikumona sinā lupā eina lokhui khavai, ngathuikhui khavai, Varewui wungram phāi kha masamphangthu. Chiwui vang eina kathukka li ngahān, nawuili mazangkhali, wungram hi, Vare wungram hi, nawuili maleikhala da khangahān da, iwuili maleithu. Yire hili ngahānluishit. Yire nawuili mazangkhala, iwuilila mazangmana. Jobna khi ngahānka, Jobwui lairik chili, mikumonala hiwui apongli matheimana. Kha Varivara amang thei. Kala apamla ana thei. Haokaphokwui eina thuida akatang vāshungda Varivarana theiya da hānghaida lei. Chiwui thili Varivaranala phongkhami malei. Hina kajila kachitheila malei. Chiwui vang eina naolāk eina BC 3 wui alungli naomayara ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuli chihorai. Ana khi da hāng, wungramli sākāluishitra. Wungramli sākāluishitra. Mikumowui kaphaningli, kala Jishuna kapangkhui kahai awui sākhangatha tharāda khanina kaphaningpana. Thākha hiya Israelwui wungram chi ratuida sākāki kajida chi phaning. Kha chila maningsā. Chila maningsāmana. Hili ina shilāk eina hānghaoki, detail mahāngrarmara. Matthew chapter 16 wui verses 13 to 19 chili wisdom hi samphang. Peterna, Peterwui confession, awui hāngkaphak chili samphang. Ana Jishu Khrista na hi Messiah kho, Khristala kho, Khristala. Jishuna ali khi hāng, Johnwui naomayara Peter, na kula mahai. Hili zangda khalei ithumwui ana kula kapahai mangna. Kha shimānhaipai kho. Shimānhaipai. Kala leichinglaga khanaowa eina tangda Varewui wungram vāzangpai. Peterna kula mahai. Nali phasā kakā kala shikazang china maningla, kha kharinga Varivarana phongkhamina. Phongkhami. Ina, na Peterna, lunghār hiwui tungli ina iwui church sākāra. Iya iwui mirinli wukkhananglāk, ringphālāk, samphang chiya hina. Hi samphanghailaga shimānhaosi kathāra. Kala hi mayonlaga, hi shurlaga ringakha, chiwui ringkaphā chi kathāra kaji ngasānvālaga ringkaphāra lei. Shimānhaiakha wukkhanang. Chiwui eina Jishuna ringkāmi kahai hi chuimeikap kaji education. Tangkhul tuili awor, awor. Chiwui eina Varewui tui, Bible hi science of salvation. Huikhamiwui science na. Okathui philosophy nala machukala masamphang khala. Lan sinarpana marokhui kapai, mangathui kapai chi hilāk. Hilāk. Chiwui vang eina gospel rikpikahai. Nawui wuklung hi Varivarāwui manglā ngayingkhavai. Iwui wuklung hi Varivarāwui manglā ngayingkhavaina. Varivarā khalei pam chili awui manglā lei. Varivarā wunglam chili awui manglā lei. Awui manglā khare pam chili lurān mo. Kaji chi hina. Jishuna kharā hi, hiwui vang kharā. Chieina, aja thot, aja atam hi machukkhui chitharan, Varivarawui tui rāhaira. Varivarawui tui rāhaira. Masāngaithu, manganāngaithura. Kha mikumowui thangmet tui, mikumowui advice, mikumowui tui khuilaga ringngaihao. Chithāda sāda, mikumowui tui khuihao, Varivarawui tuili manganāsangakha, masurakha, khi shok. Chilaga Genesis chapter 3 chi pākathei. Genesis chapter 3 chili kathāda kapihaida lei. Mikumo kongkhuida kapihaida lei. Varivarana leishilāk eina Adam eina Eve li teinamkuida hailaga, hei inao khani, yāmgui hi naniwui free sāpai. Kha alungthungli khalei thingthei masālu. Hina nani eina i ngasitkhavai, nganaikhavai. Hili ningchingli kahai tui rāda. Kha atam chitharan, okathui thangmeikap kaja, kasāra pharui china rāsuida haisa. Nanili Varivarana hāngda khalei hiya, nani sāhaiakha Varivara thāhaora. Varivara thāhaora. Chiwui eina masālu da kha. Ara Varivarawui tuili doubt leiphok kahai. Doubt leihaowa. Satanwui tuipa chili kahao leihao. Aniya Varivara thāngaihao. Varivarawui maonki chi. Kha Satanna themlāk eina pila. Chieina anina Satanwui tui khuihao. Chili khi shok? Varivarana yāmguili rālaga, Eve, nana Satanwui tui khuikahaiva, nali bichar sāra. Ali bichar sāda. Adamlila, Adam, nana Eve wui tui khuihaokida, nalila bichar sāra sai. Kha Satanli bichar masā. Khiwuivang? Awui shimānkhavai, thikhavai kasā ngasāhaokida, ali Varivarana bichar masā. Anili bichar sālaga Eden yāmguiwui eina kasamhaowa kaji Bible samphang. Varivarawui tui makhuila, mikumowui thangmet, mikumowui advice khuilaga ringda leiakha, aja zingkum 75 kaisā, kaisā, shimānhaipai. Kakhaneli, First Peter chapter 2 wui verses 1 to 3, kala 5, Hebrew chapter 5, verses 11 to 15 chi kapā tharan, Peterna kahāng lei. Atam chitharan Asia Minor wui atungthung pān kasā Vareshinaobing chi athum khalatta lāngkaso, makaphā makhayā, khayāning khanganing, kakpik tui khamatui, Kala kaphor tui hina akachang sāda mirin ringsai. Chiwui vang eina Peterna, hiya athum shimānhao. Varewui wunglam athumna samphang kahai chi shimānhao. Jihaoda, chi jihaowa. Kasenga manglāwui seinu mangda kuiruk ngazang khavai sāsei. Kala Varewui shim sākasei. Peterna leishilāk eina Asia Minor wui atungshong pānda khalei Vareshinaobing chili chithāda chihowa. Hebrew nao chapter 5 chili kapā chitharan ya, atam chitharan Vareshinaobing chili, hithāda Varena hoshok kahaiya Vareshinaobing chili khangashung panglāk eina leisai. Kala mataisang khangai mataikasang chiwui vang eina athumwui shitkasangla chihohaoki kajiwui kula kashi chi theilaga Saint Paulna chithi chihowa. Maningmana, Hebrew naobing, nathum seinu mang chingla, anganang thāda seinu mangakha okthui chingla, ara nathum rarhaira, rarlāk haira, zat khamarar zāran haira, kashi kaphā theiran haira. Da. Chi yangakha, chilila ithumna theikhui. Peterla Saint Paul-la anina chithi chihoda khalei chili malung kachāng lei. Mikumo khangashung chiya, mikumowui tuina kathemna yuikahai tharan, Varivarāwui tui hi horhai kapai lei, shimānhai kapai lei kajiwui vang eina malung lingda kachihona, malung lingda kachihona. Ina Luke chapter 9 wui verses 48 to 50, verse khani chi pālaga hithāda sāpam. Jishuna mikumowui theikhangui mashunglok khami akha samphang. Chili kathāda hāngkhala jiakha Johnna, Jishuna athumli vāra, ayar shokra, laga pao hāshokra da Philippianwui ngaleili vāzang chithang chowai. Atam chitharan athumbingna pao hāshokra khavā tharan, Jishu Khristawui ming singlaga kameo kasang shok mi akha thei. Amei, ithumna aja khavā chitharan nawui ming singlaga kameo kasang shok. Ithumna ali hokhuilaga na chithāda masāluilu da khamhaowa. Khamhaowa. Kajiwuivang khala jiakha a ithumwui mi maningmana. Chiwui background kapā tharanli, atam chitharan underground Christian kachungkha leisai. Maphongshokla thumkahaiya Vareshinao kachungkha leisai. Athum Jishuli shitsanga. Kha sākhangathabingna kaphaningpana ithummang Jishu Khristawui sākhangathabing, sākhangatha kaphaningna kha sorngasaida leisai. Aja ithumwui atamla hānglaga denomination, denomination, Vareshi vālungli denomination kachungkha shokka. Ithum Vareshibing Baptist naona, iwui Baptist shim shungmi kap. Denomination khangateina athumwui chi mashungmi kap khangatei hilo. haonao da khui. Hi Jishuna mashungshok khangai. Chiwui vang eina Jishuna hāng, arem makhamhaialu. Arem makhamhaialu. Iwui ming singda matakhak kahai kasā a chi ili mayangtāmara. Ili mangakaishitmara. Kala ithumli mangakai kashi a chi ithumwui mi kho. Jishuna mikumowui, awui sākhangathabingwui phaning khayon chi mashungshokmei, chithāda phaningshokmei. Chiwui vang eina okathuili ithum Vareshi kasā hi sari vangla maning, building khamathāthā chinala maningmana. Hai, Varivarana somida samkaphang eina sākakā chi, chili khi rāng kha phasāwui ningshong eina. Athang, Asia Minor wui atungshong khare, athum khalattawui rāngkashok. Kala Hebrew naobingnala, makaphābingna khangashung chili makhāngtheiakha, kala phap matāakha, mayuilarakha, Varivarawui tuili marāhaiakha, shimānpai da. Chieina, hikathā mashimānkhavaiwui vang, Jishunala, Peternala, Saint Johnnala, malung ringda hāngkhami. Hāngkhamina. Chiwui vang eina, ithumwui mikumo, ithum Vareshinaobingwui mirin hiya saklāk pailāk, iya ina machukla. Varivarawui manglā chi nawuili iwuili leihaiakha, masakphut ringphāra. Kala chili ringphākhamana. Chiwui vangna aja mi kachungkhana chalengsai. Na kazinglam changlāklila, hāngsapla, da challenge sāda khalei chi. China. Chiwui vang eina, Varivarawui tui chili pheinai sāhaiakha, kala Varivarawui wungram chi nawuili maleila, nana ina ithumwui hiya conscience li, conscience hi mathāda mashichinda, phaning yonhaiakha, machuk yonhaiakha, shimānpaira. Chiwui vang eina aja church kachida eina, iya TBC wui mina mei. Iwui Ramhorewui church na. Kha iya SMB lila yawon chasai. TBL, TNBC, TBC, kashok atam chang TBL lei. Aruila TBL lei. Chiwui vang eina association bing katonga hi, hili iya yaohaoda ina association awui maramla thei. TBC na TNBC li khamasat lei thei. TNBC na TBC li khamasat lei thei. Hi theilaga iwui malung kharing khareiva, ina hiwui apongli hāngra, kasatsangra da kakhanganingna. Church wui administration hi mapaimakho, iyao koma kasāda mapai. Yaokahoma akhawui khutrai makapai masāpai. Saklāk, saklāk. Bible li kala Varivarawui tui hili pheinai sāhailaga, miwui tui eina administration mamayāpai. Administration mamapai. Miwui tui khuilaga administration mayonhaiakha, ithumwui administration chi uthai sāu. Mangachiplarmana. Administration mangachipthuakha khi shok? Pulpit sanctity. Pulpit wui kathara sanctity hi holy, holy, holy. Hila shimānhao. Hi shimānkahai tharan khi shok? Leiluishita. Church wui yaonao mathang mathang, step by step shimānra. Shimānhao. Ngayāng thuihaora. Wuk khananglāk kahai tuina. Chiwui vang eina iwui ningli phaningna. Yaokahoma akha kaji hiya, khu chiwui, ram chiwui, church wui alungli gazetted sāsāpai. Officer, government officer khuwa sā, ana advice sāpailang. Bible li pheisin sāshon. Bible hili mangkaishipai. Kathemapa, ram chiwui thangpheipa, ram chiwui tui matui theipali shurthuiakha shimānhaora. Chiwui vang eina saklāk pailāk. Aja Ringwui Ramhon Baptist Church manganuimana, rarhaira. Ina phaninga, achonthang Jubilee hi marāranglakha, mamayonranglakha, khanuithotbingli hokhuilaga, kathukka chukkhamaja. Kala kathukka discussion rihaida decision. Church wui kathānabing, tuipam kala tuikhok kasingabingna hokhuilaga tamchitheida shitsanga. Aruila Jubilee hiwui thili kathāda sāvāra kaji khangarān phāra da shitsanga. Chithākha Varivarawui wungram hi haksangmeira, reisangmeira, kala maringmeira, kala Varivarawui ningyāng khaung sāra. Hi apamli ina kachungkhala matuingaikha kasatsang sāhaoda, iya sānghai sānghaida iwui khangachā hili tanghaoga. Nganākhui kathei nathum, kala phaningkhui kathei nathum saikorana mi kateili hāngmida, Varivarawui tui ningyāng khaung sākhavai sāranu, ithum saikorali Varivarana somiranu. Amen. Arui kasatsang mikahai khani kala thotchan lanme, kala music piece eina khongmikahai, choreography sāmikahai, kala masot laa sāmikahai nathum saikorali ningshishi haira kaji hi hāngngaiye. Arui ithumna mathangli presentation kala ningkashi tui hi Somchongung Ngalungwo, Jubilee Chairman wui eina atam rākhuimiranu. Aja Jubilee wui choir bingwui akhon khamathā chi theida, ithumna khokharumla akha sāsa. 152. Chi choir na thānlaga yarui saikorana nganingkāda ithum sāngarumsa. Yarui saikorana pamsa. Haophok atam lei, kakup atam lei. Jubilee wui zimik service arui hina kakup ngasāhaora. Chieina atam changda yarui saikorana pamsānkahai masāda kha khangmilaga ithum kupkhuisa kaji hi latluishitda hāngngai. Thakna shokhaida phakazā makuprangsa. Chieina yarui saikorana phazatnao akha khuilaga ajawui Jubilee hi yarui delegate bingva ngathānhaora. Chieina ramnaobing, yorabingva pamsanglaga akhama sāran chi ithumna mathang mathang khuivākhavai sāra. Ningshihaira kaji tui hili rāngda maleithuda tui katei matuikhavai maleimana. Aja ishina angthorla teomeikha mention sāhaira. Khikha machukkakhui ran maleikasāra, apong ngatei ngateidawui eina sāmamānglaga ithumna ayāwui eina aja ithumli Varewui ngasokhami manga eina ithumna hithāda ngatangkhui samphangna kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Aja yarui saikorali aming hi hithāda mapan kajila leisārapai. Da kathāda iwui aming mapanthu kajila masāmihailu. Kha teomeikha, makapan masākapai teomeikha leihaoda, athumna important sāmihaida, athumna sakmeida khuihaida kaji tui maningla, yarui saikorali ningshinahaira kaji hi hili rāngdava maleimana, kha teomeikha ina aming akha khani panngaiya. Chiva aja dedication eina Jubilee wui hi decorate sāmida khaleiya Chanzanna ishi decoration hi ana sāmida khaleina. Chieina arui ishi hithāda program kachivali live eina chihomida khaleiya DTE pāsi, The Tangkhul Express pāsina, ashina live eina chihomida khalei athumlila hithāda ningshi kachungkha mida lei. Ningshi tui kahāng chitharan ishi Jubilee wui chairman ranu, program wui chairman hi masāngaimeithuimana. Ningshi tui, akupram mina nganāsān kahai atamli ningshi rākhami chitharan mibingva manganāngaimana. Kha masāpaithu kida, laga makahāngla masāpai, jihao kida, ithum thāda kha khāngmisa kaji hi ratui ratuishida hāngngai. Ningshihaira kaji hi ratui ratuida hāngngai jipava, ishi pastor bing, youth wui kathānabing, Women Society wui kathānabingna ramli hithāda rāngarumlaga, aja nathumva unghaora, ramwui mirin sākhavā machukvālaga pamngasakngaisona. Marampava church shirikha semkhuihaira. Kha nathum hanung kahai chitharan, iramwui capacity li yangakha ngachokong haoki kajina. Da ngachokong haoki kaji chi machukvālaga ithumwui vangva ningkachot akhana. Aja hithāda choir rumlāk eina pammida khalei, delegate bing, yorabing, yoramang maningla naongarā thanphungda, agahara thanphungda rāzang ungzangmida khalei, hi theilaga shirting eina aja church ithumna hithāda khakazip samphangda khalei hi ringphā kachangkhatta. Ithumna hithāda chungda, hithāda khorumda, Vareli masotmida, atam kachida ngasopamngai. Kha atam apam ngateingarok haokida, ithumna ngasopamngailala, mangasopamlurimara, da nathumwui aman kasak khuirāmida ithumli thāda samphang khangasak saikora theida ringphai. Ara ina teomeikha presentation chirānda, arui ithumli otsak saikorali thongasakda khalei, chirngasakda khaleiya iramwui youth bing, gaharnaobing, yaron ngarābing. Iram mi teohaida atam kachida hithāda function sāli, yaruiwui mangāli kazanglaga program hi kayāngngaisera. Kha iram mi teohaida sākazā chilala, hithāda program kasā chilala makazangrarmana. Marampava kazangser kahai chitharan ithumli ngarānmi khavai mi maleithuda, atam kachida iramwuili khamathā ot sārala, present hithāda nathumwui mangāli marāzang kharar chi theilaga ning ngachotlāka. Kha atam atam athishur sāhaokida sebabingna ngasun ngayā mateila chotlāk eina athumna sāmida khalei, meikhutli pamlaga sāmida khalei, saikora theida sebabingli ningshinahaira kaji hi rirangda, tui katei maleithuda hina thāda ningshihaira kaji hi hāngngai. Ishi pastor hi sārākahai hi 13. 13wui ngachai hili arui sāda khalei changkha 14na. Ishi 1949 hili ishi Vareshi sākaphokna. Athang ayāla hānghaira, history la zangsāra. Athum mi magada chisat hina baptism sālaga Vareshi kasāna. Arui atam hili ishi active member leida khalei hi 184 hi leida khaleina. Da chi atam chili 48 hina Vareshi sāmei mamanglaga zingkum 75 ali shitkasang atam mayon khangasak thuikahaiya ishāwongarā, ishāyingarā, ishāvāngarābingna ringsangmi kahai, chirangda yaohomi rākahaibing nathumna hithāda rumnaoda mapamsārala chotchānglāk eina khāngmilaga aja ithumli nathumwui sāmi kahai, vāmi kahaiwui heithei aja khanuithot ithumli hatkhuingasakda khalei hi theilaga ringphā kachangkhatta. Thuikahaiwui aruiwui mirinli phaninglaga thuikahaiwui experience ina chāham theisārala chotchānglāk eina okthuikharā ram church akhana. Mila teohaoda otsak saikorali mapung phāda tolopla mamirarla leikasā atamna. Kha thārala khāngmilaga athumwui seihā sākhami manga eina aja ithumna hiyākha tekmatei kahai church Varewui mangāli kala mikumowui mangāli semkhui kahai hi, hi theida ringphā kachangkhatta. Ithumna church hina khikha aman sakta mamirarsālala, church na leishida lei kho, ningshihaira kho kaji hi thuikahai pastor bingli teomeikha pāngrānao kha sāngaiya. Chieina rimeikapta arui ishi pastor sāda khalei hina rimeikapta khuihaosa, laga haophokwui eina arui rāsungdawui hi mathang mathang ina hāngmige. Arui ishi local pastor na rimeikapta ngarānkhuiranu, kha arui ngarān khani hi, katei hiva ishi local pastor na pāngnan sāmihaore. Kha arui changva ishi local pastor li pāngnan sākhami kaji hi, arui rimeida sākasā Ojā Suina arui kha pāngnan sāmiranu. Laga kateipa hiva ishi aruirui local pastor sāda khaleipa hina ana pāngnan sāmihaoranu. Kha arui chang hiva ishi yaokhomana kachonnao akha rākhuimilu, pāngnan hi ishi Ojā Sui arui rimeida sākasāpana kha pāngnan sāmiranu. Ara, Ojā Suina khuipapamhaoranu, ana iramli pastor kasāngkha 1998 to 2015 ana ishili pastor sākhalei. Haophok eina masāda kakā atungshong eina kataose. Chieina Ojā Johnson Lungshung, Phungthar, 1991 to 1997 ana pastor sākhamine. Ashi shimkhurna kha rānkhuimikira. Shimkhur akhana. Ningshire. Chieina Reverend N G Lungshim, a hi iram papamme, ana 1985 to 1990 hi ana pastor sākhamine. Ningshire. Chieina N G Ruiwon, a hila iram papamme, ana nine, Kongkan hila ara sāsāne kha angthori hānghaora. Mi akhana khani thāda, ishina mararthuda thāda level sāmihaira ko jipa chi, kha main masāmilu. Kongkan hina ishi iram papamme, 1975 to 1984 sāne. Aja Ruiwonna 1973 to 1974 ana sāne. Chieina ara katei hi R Leishi Sinakeithei, ana 1972 to 1973. Ashi shimkhur. Ningshire. Chieina M K Mahak Ngainga, ana 1968 to 1971. Ashi shimkhurna. Chiwui thili A S Ningsai, ana Hungpungwui eina ne, arui Pumlei, Pumlei da khalei Pumleiwui eina, ana 1967 to 68 hi ana sākhamine. Ashi shimkhur maleithura. Hai shaolu sum. Ashi maleisā, ina ni lungsi. Khuida sā. Chiwui arim lemeida kasāpana N G Seising, a hi iram papamme, kha ashiva ara achingdangli zampam haine. 1962 to 1966 hi ana pastor sākhamine. N G Seising. Ashi madasai, tishong khuida sā, khuida sā. Awui mamangli sākasāpana B Yarho hi a hi Somdalwui einana, ana 1958 to 1961. Ashi shimkhurna khak ngarānkhuimi kida. O, ojā shi Somdal pāshina khuisāpai. B Yarho, a hi Somdalwui einana, 1958 to 61. So, ningshi. Chieina awui mamangli, M Yarseng, a hi Ukhrulwui einana, Ukhrul Phungyowui einana, ana 1957 to 58. A hila marā kachithei. Chieina awui mamangli, B Yarngai, a hila Ukhrul Phungyowui eina papama, ana 1951 to 1956 hi ana pastor sākhamina, ara marāthura. Chieina rimeikapta iramli pastor kasā hi, R Peter, a hi Lamlangwui einana, ana 1949 to 1950 hi ana pastor sākhamina. Ashi shimkhur Lamlang pāshi marāmana. Phurung. Phurung pāshi rāda kha, khangarānkhuimi kida. Pastor sākasābingwui china chi. Ara ithumlila church na milākda jihaoda ina khuihaoga. Ani mira khatande. Chieina ishi choir master la sā, chieina Jubilee wui secretary, NG Machutan, ana rāngarānkhuimiranu. Chili arui ishi Kharak, NG Kharak. Chiwui thili Home Baptist Church and Home Village, Home wui yola mapammi khare. Angthor hānghaora ngarumwui hi ashina kharem eina donate sākhamina. Jubilee eina dedication wui ngarung hi. Home Baptist Church, chieina Home Village. Chithāda ishina ngarānminaoga. Chieina aja phanit hili rumngasakda khalei, thanmida khalei ngasowo khanili ishina teomeikha ngarānhaidalei. Chieina rimeida Reverend Mayonsing Ngarung ana rākhuimiranu. Chili Saron Ngarung. Chieina angathor ithumli tara khongmikahai Mister Mayarngam Singnai sāda aming china kamshu zatkahai. A makāri re. Tara khongmikahai. Ana envelope nao akha. Ai, minaoga. Chieina hipa hiva aya ishi dedication atamli mipai kajina. Kha katot shishi iram hi pulpit kathar sāhao, church kathar sāhaida, katonga nokser haida hi amei ama maphākhuithura. Chieina ishi aja church lila ishi arui MLA, concern MLA Khuisi Mashum hi, ana ishi church sāda leikhala kachungkha ngachon kahaina. Chirangda achonthang ishi generator upai makhalei atamli, ali khararchan kasā chitharan, anala teomeikha ngachonda, alila pāngranao akha mingai, kha ashi hi marāmaraomana da thāda, alila kachon akha mida lei kho kaji hi yarui saikorawui mangāli thāda vaoshok khangaina. Miki kaji chi arui miserai kha akhama miphai maleisāmara. Chieina khami chiva chieina haisāsa. Da yarui saikora ringphāna haira, ningshina haira kaji hi ratui ratuida kahāngna. Yarui saikorana arui service hi kuplaga kayāngli shokkup hailaga ithum thāda hanung haora kaji masāmihailu. Saiphārala, saishilala, ram hina ngaranmida khalei chi thotchil eina zākhui mangkhuilaga hanungmiserlu kaji hi yarui saikorali hāngkhangaina, ningshilāk haira. Jubilee Committee wui Chairman, awui atam khuimi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Kala ithum sāman samkaphangwui ringkaphā hina okathuiwuina. Thangkha mathangkha ithum ichāwui sākahai chiwui sāmanla samphangserra. Da china khamataiyana ithum Vareshiwui shongza khangakhui, ithum sāman katānserna, da ithum ningsangmeida tānser khavai sāsa kaji hi ngarumsang khangaina. Kachishat khani chitheimihaoga. Aramva kupsanglaga ishina kashok chitharan, churches wui eina rāda khalei katongana jihaoramo. Ishiwui thotchan hi kathum thum khuimihaolu jo. Church wui akha, youth wui akha, women wui akha da. Da chi thāda, kachunga unghaira, ishiwui, da chiva ishi church na thāda yāvānaora kha chira zang maungrang kajibingna kathum thum hili ishiwui reception chili shokhuimihaolu kaji hi remind kasāna. Kala kakhaneli Yolawui sā makhuirang kajibingli meeting kashok eina ngasoda shimkhurbingnala makhuirang jiakha khuimihaolu hall hi, kha ngashai, masai ngasakhaoki kaji kasāna. Ngazina haoda yang, da chi, avangarābing shimkhurbingna Yola sā makhuiranga jiakha chi kha shokhuimihaolu kaji hi nathumli phaningung khangasakna. Ithum thāda program hi ayāwui eina haophoklaga aja kupkasang atam hi rāhaira. Akhamava Sunday ishi Yolabingwui program sāthuihaora. Da aja thāda Jubilee li, kala dedication li church wui rākatommi kahai, rāngarummi kahai saikorali khanaowa sāda, thāda ringkaphā ningkashi hi latluida phongshokngaida lei. On behalf of the church, church mathun eina nathumli ningshina haira kho, kakup rāshung chaoda churches wui yaokahomabingna thānlaga, deacon bing, women wui, youth wui, hithāda nathumna rākatom khami chang ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Adang ishiwui chairman na hāngkahai thāda ithum atam hi kateokhava pharakta jina, arui phazāki kaji yang, da shibabingna kalikhada kupsanghai sākha ithum thāda kateo teomangla sākhuilaga ngathān khavai sālāksa kaji hi nathumli pongaida lei. Kala aram ngazin hi ila sure masāmana kha musical night da leida lei. Yola musical night kaji kha khikhala kha khanukli, akha leida lei, Yola night. Yola night da zangda lei. Da hi kathāda sālāknikhala kha matheimana kha arui ishi chairman na kahāng athishurda ai leira jihaira. Da chieina aramva katongali rāngarummilu kaji hi nathumlila remind kasāna. Choir bingva akhamala zangphara yang. Chithāra, choir bingva akhamala zangphara da ithum lumlaolāk eina akhama kupsang khavai sāsa da nathumlila ningshilāk haira. Hithāda nathumna katom khamiwui vang, Varivarāwui sokhami nathumlila tāshungmiranu. Arui ithum ngazang khavai sāusa. Ithumwui theme song chi sāluira. Kala hiwui khangazangwui sokhami hi Reverend N Mingyaozimi, Pastor, Thalui Baptist Church, ana sāmira. Kala hi kakup eina ngasida ithum yang hili shoklaga, ithumwui philanwui hāngkathā chi, chimang chi thāda shoksing sāra. Chi ithumwui leikashiya N G Malungchang ana philan chi hāngtāmira. Da ithum chithāda program chi kupsang khavai sāsa. Arui ithumna katongana nganingkalaga theme song chi sāngarumsa. 574. Reikhamataiya tharkhamatheng Avā Varivara, Ringwuiram Honli rāhoshok thongon thuilaga nana shirin rākhami, aja atam hili kula khamahai atam ngasāda nana somida church dedicate sāmihaira. Church kathar nali misangkahai mang maningla, hili ngayinkida khalei, hili khorumkida khalei saikora Proho nana somilu. Church hi khamasai eina nali chigat kahai mangasāla, nawui manglā shirinmida member saikorawui mirin nana mithar akha onlaga nali misang kahai ngasāngasakmilu. Chieina ngasoda zingkum 75 kakashungwui phanitla mayonhaira. Kathara Avā, phanit khamayon hi eina ram hili leida khaleiya nawui rao saikorawui phasā khamathāla milu, khanang kazāda khalei saikora raimihaida, nana sontāmihaida, mithar onlaga, Proho rāda khalei mirinli mashungmeida mathāda, yang pangshap shoklaga otram thuikhavai sokhami tāshungmilu. Church hi aja ngarumlaga dedication kala jubilee khamayon hiya aman saklāk kahaina. Mibingla aman saklāk eina nawui vang otram thuikhavai somilu. Kala hikathā atam rākazanga saikora Proho nawui sokhami tāshungmida, hiwui sokhamila chipemmida, chipemkhuilaga kachāwui ramli hanungser khavai somilu. Yorlabingnala hikathā ringkaphā atam samkaphang, mirinli khanishi kathumshi matishida masamphangmana. Akhashida samkaphangna ngavāra, khanishida samphangvāra. Samkaphang chi kula khamahai, haklāk eina shānkhuida, athumwui mirinlila khamahai ngasāngasakmilu. Chithāda sāda program katonga hi nana haophokmida kupsang khami vang ningkashila masotla midalei. Arui ithumna hi kupsanglaga kayāngli khangkā kahai philan khangtāluira kala chiwui thili kachāwui apamli hanungra, Proho khaung khavā katongali kulak shapno mailākla nana thanung thanāmilu. Hili pamkida khalei saikoralila nawui sokhami chipemmilu. Saikora hi Jishu Khrista mingda kapona. Amen. Yaruili delegates bing history chi pāngaikha khuipaiya, khimnamne khre. Athangwui kachishat chili khikhala sākahaina, yaruibingna pākhangai leikha khuipaiya, chieina pāyangakha pāyangmilu. Hello. Hello. Hello, check. Hello, check. Ithum laala masāluimara. Chieina ithumwui flag hi ara hāngkā kahai hi khangtā khavai NG Malungchangli atam hi mihaora. Ana hāngki kaji hāngra, laga phonda ana flag hi khangtā mira, kala seihā sāmihailaga pastor li flag chi ngarānmihaoranu. Ara atam hi NG Malungchangli midalei. Akhara, ithumna flag dehoist sākhavai khangarān sāhaosa. Thālaga Jubilee kathā hiya, Jubilee hiya pangda masamphangkhararna. Kha aja Jubilee samphangda khalei hiya, kura mahailāk kahaiya atam zingkum ngasādalei. Samphangda khalei mibing saikora kura khamahai, hikathā samkaphang hi kura khamahaiva ana samkaphangna. Ithumna atam kachida khangatei festival bingva samphangchi shapa. Kha hikathā hiya masamphangramana. Okathuili rāda khalei saikora hi khipākha kacheo okthot chi Jubilee khavai masamphanglākla okathui kānthuikahai kachungkha leida khaleina. Kha hikathā samkaphang hiya kura mahailāk eina samkaphangbingna. Chithāda sāda ithum arui hikathā samkaphang theilaga Vareli ningkashi ringkaphā masotmisersa. Ithum saikora hi eina kachichā khalatta phaningkhui chungkhuilaga ringkaphā mirin okathui vāsersa kahai ngachonmi khavai posa. Tingkui mahonda teacher leida khalei saikorala, chingri eina hili okathui sākhavai, Varewui ngachonmi tāshungserlanu. Kala ayarli eina rāda khalei saikorala, ringkaphā chingri kahai mirin samphangda, kachichāwui shimli halungsersa khavai, Varewui shokmi chi tā pokhuisersa da nathum saikorali hi ningshilāk eina ringphā eina hāngkaphāna, ningshilāk haira. Ara flag dehoist sākhavai khangarān sāhaosa. Yarui saikorana pamda leikhala kasheba flag dehoist sāhaoga. Yaokahomali presentation kateokha ngarānmingai jidalei. Da chi ngarānmihaoranu, kala athang kachangkhatva athang church na reiki kajina. Kha ishi ana mikahaiwui thili church nala ali kachonnao akha khavai mikhavai ngarānhaidalei, chi mathang mathang sāmihaoranu. Mihaosa, ishi church nala ningkashi ringkaphā sāda kachonnao hi ngavaimihaoranu. Thākha ara kashikha ithumbingna sākhaose. Hina kakup sāda sāhaose. Arina kashikha sāsāka, yarui saikora pangare. Lukhamashan leikashina pemting kahai Kasā Akhava, Proho Jishu, nawui chānkhami lukhamashan leishida sumsa. Aja zimiksho, Proho ithumbing saikorana ringphāra khaire. Church dedication da yonkhaire. Kala Platinum Jubilee da yonkhaire. Hikathā Jubilee samkaphang hi ringphālāk kahaine, ningshilāk kahaire. Atam kachida ithumbing hithāda samphang kapai maningmane. Kha samphangda khalei, kala khamahai ngasāda samkaphang sāmilu. Proho Jishu Khrista, ara ithum saikorana chieina khangachang sāhaore, nawui chonmida sumida, ringkaphā chili kaji, samphangserda, kachichāwui zatki kaji apam ringphāda serranu, kala hili leida khalei saikorala, nawui sokhami raichānda sumserlu da, ringkaphā chili kahai alungli, okthuiching shapkhavai, nawui sokhami chida sumserlu da, saikora hiwui vang, Proho Jishu Khristawui ming singda, seihā sāne, lumashanda khuisangmilu. Amen. So, ningshilāk haire, ishiwui program hina kupkasang sāhaire. Saikorali Varivarāwui sokhami sāranu, chingri kahai shongza sāserranu kaji hi, ithumli khanaowa sāda tuikui hi hāngngaine. Cha, cha.